Nan zaten cibai. Malaysia hin UN base i um pawl hrang kan theih tengteng ṭulmi thupi zetzet run lo hlawmnak ka nei ding i ka video hi a cem tiang rak zoh dingin ka lo sawm. Cule UN thu thawn pehpar aw in run rel ding ka si ruangah mikip i kan theih tengteng ṭulmi pawl an si i nan rualpi hnen khalah share vivo dingin ka lo sawm bet duh a si. Malaysia hin Chinmi hi mipum 80,000 hrawng kan um ti a si i, cumi ah passport thawn, permit thawn um i hnaṭuan cu mimal te lawng an si. A tam sawn cu ram thumnak beisei i UN hngak cio an si hai. Cule cumi sungin a tam sawn hi UN card nei hrih lo mi thar tete pawl an si hai a bang. UN card nei hrih lo siseh, nei zo khal siseh, UN beisei i Malaysia ra kan si vekin nikhat ni ni ahcun interview kan nei leh tengteng ding. Cutikah kan ralrin ṭulmi, kan theih tengteng ṭulmi pawl kha tuah hin run lo hlawm ding ka si. Tuihlan pawl ah kha cun interview caan ah mai thuhla, case hngilh le hmaisabik interview le neta ṭum interview sim dan bang aw lo ti pawl tla a rak um. Asinain ziangti zawngin sim aw, i bawmawk dan le pahtlang thei dan tla a rak um ṭheu. Asinain tufang hi cu UN dinhmun a sia zet, a sia tiin a daih nawn lo i UN hi a ding thei fangfang ti tluk hrawng a si thlang. Curuangah interview hi an tuah uluk, an strict zet a si. Culawng a si lo, timtuahnak nei lo i kan feh a si le kanmai hrangah harsatnak kan thlen awk tlunah kawk kan tong, officer le ṭonglettu pawl an buai, an thinheng tikah ṭul lo pipi in buainak ton rero a olte. UN i interview kan neih tikah officer pawl in tui na interview mi hi voice record kan tuah ding, na simmi zaten computer ah kan ngan ding tiin an lo sim cia ringring. An sim vek cekci in an tuah, an record ngaingai a si. Kan interview ṭum i kan simmi zaten voice record seh, ca khal in seh, kan file sungah an ngan khum thluh, an hminsin thluh a si. Timtuahnak um cia lo i interview tuah pawl hrangah cun phuahcop le polcop cop i duhduh va sim caan a um ṭheu ko ding. I a thupi bikmi cu interview sun i kan simmi kha kan hminsin ding kha si. Interview kan ṭheh pek te ahcun kan hngilh lo, kan cing mang lai. Cumi fangah khan kan phone ah si maw, notebook ah si maw, kan ngan ding i kan hminsin tengteng a ṭul. Interview vun ṭheh hnu, card vun ngah cun lungawi tukah interview kan tuah i kan ṭongmi pawl ngaihsak nawn lo i um a olte a si. Kan interview ṭheh pek te ahcun kumkhua cing ringring ding bangin um a olte. Asinain tikcu caan a rei vivo tikah interview sun i kan simmi, interview room sung i officer i in thusuhmi pawl kan cing mang nawn lo i tampi buainak kan tong ṭheu a si. Malaysia hin rei lo te lawng um i ram thumnak lancih tum mi tampi an si hai a tlangpi thu cun ti. Asinain a mal bik kum 5, kum 6 cu um thotho a si. Curuangah interview kan tuah ni i kan case le in thusuhmi kan sanmi pawl kha ngan khum lo ahcun hngilh a ol zet si. Mizan i kan rawl hmeh hman kha ṭhate vun ruah fumfe sal lo ah tla cu kei tla cu ka hngilh mai ṭheu a si, hngilh a olte. Kum 4, kum 5 lai kan rak simmi cin man sal ding cu thil ol a si lo nasa, ngan khum rori a ṭul tinak a si cu. Cun UN card ngahnak ding i interview hmaisa bik, register interview lai simmi le RSD hrang interview i simmi bang aw nawn lo. RST interview tuah tikah RSD interview lai i rak simmi hngilh tivek tla tampi a um. UN ah hin interview phunphun a um i ram thumnak feh hlan ah hin tu USA i an lak lai ah tla cun a hmaisa bik register interview, cun card ngahnak ding i interview, RSD interview, RST interview ti um. Cumi hnuah USA i feh ding kan si le kan file kha RSC ah an forward i cutin RSC interview a um. Cui hnuah Lawak ah kan timi DHS ah an hi kuat i DHS interview a um lai tam zet a si. Cumi pawl kha i a bang awk thluh thei a si le cu a ṭha zet tinak a si cu. Curuangah fraud kan si lonak dingah le kan UN a khuatlai lonak dingah interview i kan simmi pawl kan hminsin ding a thupi tuk. Cule kum 2013 lai i UN card rak ngah pawl lak ihsin UN in an lon salmi pawl tla kha Myanmar ram buai ruangah zaangfahnak an nei sal i card an pe sal rero a si. Cumi dingah interview an kawhmi an um. Cuvek pawl tla an si le kum 2013 lai ih interview ih an rak simmi le tuiṭum an simmi a bang aw thei nawn lo. Cutikah minute 20 sung rei lo te ih ṭheh theihmi kha sunvu te rori tla an rei phah ṭheu a si. Curuangah UN in interview dingin in kawh tikah hlankhan in timtuahnak nasa zet kan neih cia a ṭha. Tufang hi interview phun thum lila in a um. UN card ngah ding ih an kawhmi, cun fraud ruang ih interview ding ih an kawhmi, cun ramthumnak feh ding ih interview an kawhmi le Australia ih um sung le khat kawh awknak ih interview an kawhmi ti kha si. Australia ih khati UN si loin mahte sung le khat kawh awknak ih interview kha cu UN ah tuah a si lo ih Australia Embassy in a hrantein interview an tuah a si. Asinain cumi khal kha UN ih theihpinak thotho a si ih UN ih ṭonglettu pawl kha ṭonglettu an si thotho a si. Ziangvek interview kan tuah ding khal a si le a thupi bik cu timtuahnak fumfe neih ding hi si. Mi ṭhenkhat in Mirang ṭong ka thiam pam, zohman suhrawn a ṭul lo, keimahte ka ti thei ding, khai ṭonglettu pawl ih ṭong lehsak rero khal ka ṭul lo, an thusuhmi ka theih cun a tawk a sisi an ti. Asinain an palh lellel a si. Interview an vun tuah cu hnakphek ih thahtak bangin an hmai sen pelpel ih ziang cu ca sim ding an thei lo. Mirang ṭong cu an thiam zohzo ko nain officer ih thu a suhmi a san ih ngaihnak an thei lo a si. Cule ṭhenkhat pawl lala an si le, ṭonglettu kan ṭul lo an ti awter ih anmah tein interview an tuah tikah harsatnak an vun ton corco cun bawmtu an nei lo ih vansang an lam leh ciamco. Ziangtlukin Mirang ṭong thiam zohzo khal awla UN interview ih an lo thusuhmi pawl bawmtu na neih lo ahcun na buai corco ding a si. Ziang pawl an lo sut ding, cun ziangvek thusuhnak a ra thei timi hlankhan ih theih cia lo ih an lo suhmi tawng pasan ih vun san cu kan hminsin fe lo a si le cu buainak kan tong leh tengteng ding a si. A sir aw an tam zet, sir awk in man a nei nawn fawn si lo ih a poi nasa. Curuangah interview kan nei ding a si le hlankhan tein timtuah aw cia ṭhepṭhep in ṭonglettu tla sut in leng cia uh si. Community lamah tla thuhla sut ta uh si. Ziangvek pawl ha interview ah an suh, ziangvek case ah ha refugee ih an pom ti pawl tla theih cia ṭha. Kan theih lonak ah ningzak lo tein a theitu pawl kan sut mai ding. Khavek zawn ah ningzah ding a si lo. Ningzah lonak ding zawn ah kan ning a zak ciamco. Cu hnakin mai theih lomi le thiam lomi khal thiam awter zet le thei zet vek ih um ih tuah kha ningzah thlak sawnmi cu si. Malaysia dinhmun ahcun UN ih kawh ding hi hngakhlap bikmi a si ih, card ngah ding beisei in mi tampi an off sun te ah lo le an sun colh sun te ah khal um awl men siang loin phone call an tuah rero a si. UN ih call don hi thil sunglawi zet a si ih, cumi zawn ah kan mai lam khal in in callmi sunglawi zet kha ṭha zet ih kan tuah theinak dingah timtuah cia ṭulmi pawl kan timtuah cia a ṭha. Cu pawl cu Myanmar ram ihsin kan ra tlannak san, kan thuhrampi bik, kan case. Himi ah hin UN in refugee ti a pommi biaknak hmuhsuam awknak, miphun hmuhsuam awknak, miphun te nau thah cimihnak, nunnak hrang ṭihnung ti pawl phunphun kha an tel ih, cule interview kan neih ding tikah ṭonglettu si maw, community si maw, thuhla hi suhron tengteng a ṭha. Mahte rinsan aw zetin le zawibawm hman ṭul lo vek ih kan va tuah lawk pang a si le voksa hang khu lo nain a sa ngaingaimi vun in ngah pang vek kha kan hluan pang ding. Phut ngam laklawh si lo, dolh ngam laklawh si lo, vansang lam ih um pang a olte a si. Curuangah UN ih interview kan tuah ding a si le hlankhan in kan timtuah cio ke uh. Timtuah ṭulmi pawl cu ṭonglettu lo le community lamah thuhla suhhlam tengteng ding. Cu pawl kha kan ralrin ṭulmi ka lo hlawm thei sun a si. Nan ṭangkaipi in a lo bawm ding tiah ka ruahsan. Ṭha nan ti ve si le nan rualpi hnenah rak share cio ding ka lo sawm.